Ada sesembahan jatuh. Yén titiang nyedanin Ratu ring dija nyedanin titiang. Yén tuwet nyedanin ibu, menek tadi. Inggih, sayuwakti ring dija nyedanin titiang, Ratu. Yén anu lungguh, pariwaktu di tanah tengah wana. Di tengah alas tuh, kaki-kaki itu. Benar. Ya, nyamun ini sisa kita sayang itu. Sayang ini putri apa lemah dari ngangan itu. Wah, yang ini putri, benar kau lah. Ayo, meneka. Oh, paling lani ke kami ke. Sedaning, sedaning sira kuasa. Ya, sira Inggih, titiang Ratu. Aku ini tamiang sama anu. Tapi kemawon anak sampun. Inggih, dados pundi napi sané mawinan, Ratu? Ri sekapun sira pinaka Mahadewi, warikanang swarga loka. Mahadewi Ratu ring swarga loka. Aku ngersakane Buddha Putih. Inggih, Ratu. Waduh, ri lemah dening sira yang. Inggih, Rai. Ya. Buddha Putih nyén nawangé Ida Hyang Betari. Ini ngasor. Nggih. Mas Bakti. Bener. Aku luar di kandang manusia. Panglaraken dening Wong Ibu, Wong Iyakan. Wah, Siwa Guru, dening Sira Hyang Betari. Jadmane ada di jagat padane. Butuh liyane mai kok guru tunas ledang, tunas beja, tunas beja, tapi guru saking sohya, Gusti Rajana, sami. Oh, mawinan lila ring wasira kayuwan. Ledang pangunjari mapan mangke madué sisya wayah. Ya. Apa ngeri kabeton sira Hyang Betari warikanang jagat raya. Gusti Wangya Ratu. Awit. Wah. Tuturi, bangun, bangun. Tuturi lampah sira ipun. Wipraya, pamenu rasa lawan maurasa. Lumaku, lumaku, dan panggilan titiang ngiring selamat. Luwih. Iya, sané pacaran. Mapan alikaken kathahing jagat. Niki wastan alikan jagat. Né madan Kali Semara. Kali Yugané sampun liput ring jagaté mangkin, manusané sami pada bali belas sapunika. Manusa luir kadi madua. Sayuwakti. Iku masih manusa nangkenang déwék paling. Pilih, pilih, aku déwék déwa sekala. Sayuwakti. Sami, sami ngaken déwékipun prajna, saksatan déwa sekala ring angganipun. Nika kémawinan jagaté mangkin, dan kangkatan titiang aturang kén kadi jelema sané masaja, kén kadi jelema sané mogok. Aduh, inget ing yadnya. Sing inget ajak yadnya, sing kéto, Rai. Lan ngandungaken sepat sikut muanamu. Sing nganggo sipat sikut-sikut kana kéngkén, sakita arep ya majalan. Lantas kadi gerger kanang swarga. Nika kémawinan swarga loka sahanana Ida Betara Betari. Nénten rok. Ini baju yang di dulu, baju deh. Waris diutus sira yang ibu, tumedun wali wonten di kamar jagat ayu. Ida Betara, terus sira yang ibuné, mai ka jagat ayu. Wawakane sida anak menantu liwatan kamar. Padahal yang buta medali dewa, manusané lingering raga, bulan sarira koreksi. Ini dia, Ratu. Lamakane sida ngeruk jagat Kediri Raja. Mangkin titiang ka jagat Kediri Raja, mangkin titiang ngewa kénten. Wang sida manusa rumiyin. Wang nglaraken kanang yadnya. Nah, sing jada lén lo. Jani ragane bakal ngeruk jagat. Apa kémawinan kéto? Jatmane ada di jagat. Halo? Ratu, yang Ratu. Ibu ajak dua suku, pinaka, wanani, tegek. Sayuwakti Ratu Danu, iki wantah pasuécan sira titiang malih. Wang sida kok kesaruan lantas nyelok. Mampun punika, yén wénten titiang nampataken niki titiang ragan titiang ngedari kekénten. Inggih Ratu. Apa kanang manusa tanpa dening yasa. Yén subuh nak jegég bakal ngono pasti liwat lelon. Napi sané muon, napi sané alit manusa jegég atau brana kemewahan mangapin saat tekén dewa. Sap yo kating dewa. Inggih, sayuwakti Ratu. Lantasan bumi kediah barang né madan kumranan. Mawinan Ratu. Sané éling ring angga sarira sampun ja ngadayang yadnya sebab bakti. Oh, sampun sané nénten éling. Oh, sané mangkin. Wang sida anawe yadnya né madan lepah jagat. Pang prasida ipun jatmane Ratu. Kénkén patut ngrastiti jagat. Wasa dana waktu. Kumala sada. Sané angus dana, sing ja ada lén. Yén ja jatmane pacang nangun yadnya, yén ja jatma pacang nangun wali, ada sané mautama, pangangun ya ada sada. Apa ané madan kumala sada? Tidak ada sané madan kumala sada. Kumala sada kata anu ya. Kumala pinaka sekar. Sada pinaka sada kata anu sana. Kumala sada sing ada lén. Oh, sané bisa batin. Oh, ané Oh, ané kita ngaé. Sané mangkin ketua tiang ibu niku, mungkin déwék tiang. Ayo, jagaté paninget iwang. Mrika ke Kediri aja mangkin pasti ngeriak ingat mayatnya, mangkin ten Ratu. Yang satu kebahagiaan. Yang seiring ya.